Takulandirani pano pa Lero TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chonde audio iyi musayisire panjira, komanso musayiwale kupanga share video iyi, komanso subscribe. Alendo sitapanga ni subscribe. Kuna ndiyamikire olemekezeka a Professor Peter Muthalika chifukwa chopambana chisankho cha 2025 chimene chinachitika pa 16 September. Amalawi alankhula ndipo asankha mtsogoleri amene amamfuna kuti alamulire dzikoli. Ife tikufuneni mafuno abwino a Professor Peter Muthalika pamodzi ndi mayi akunyumba kwanu Madam Muthalika pamene mukutenga ntchito yotsogolera kulamula dzikoli. Mulungu adalitse Malawi, adalitse tonse. Tikuziwa kuti chipani cha Malawi Congress Party chikuyesesa kusegula mpata oti kudziko kuno kapena mdziko muno chisankho chibwerezedwe. Koma Amalawi dekhani ngakhale chisankho chitabwerezedwa, MCP singalamulire dziko ndipo sizalamuliranso, ikupita ndipo sizabweranso. Mulungu adalitse tonse, adalitsenso Malawi ndi kulisunga dziko lathu lotetezeka. Amalawi tazunzika ndipo takumana ndi mavuto osiyanasiyana ndi chipani cha Malawi Congress Party mosogozera ndi Dr. Lazarus Chakwera. Tithokoze Mulungu wakumwamba potipasa mtsogoleri wodekha wamasomphenya okonda anthu ake Peter Muthalika. Ndipo pamene ankanyoza Peter Muthalika aja kodi akuva bwanji? Achina Tupere Mulozi, achina Kabambe, achina Jesse Kabwira, akeni sonda komwe muliko, mukuva bwanji pomwe kuti udindo uja wapitanso ku DPP mtsogoleri wa chikondi? Kantenga PM mutu meneko. Kantenga PM meneko. Ili ameneko. Au kantenga PM ameneko. Meneko. Tema meneko. O kantenga PM mutu. Ameneko. Koni vomeo kantenga PM meneko. Boma la Peter ili. O kantenga Peter Muthalika meneko. 77, Bandawe Akwame 69, Lazarus Chakwera 1126, Chiwambo Kamuzu 61, Chirungo James 40, Felix Chivochura 73, Dalitso Kabambe 2253, Atupele Muluzi 214, Peter Muthalika 11120, Phunziro Mvula 32, Frank Mwenefumbo 17, Ondwani Namfumwa 15, Jordan Saudi 3, Swira 3, Tobias Miwadi 7, Marigo Usi 21. Valid votes 15,271, void votes kapena kutonongeka 420, total votes 15,691, registered 19,279. Kumbali ya presidential official results Northwest amene akutsogola ndi Peter Muthalika TPP ndi 11,120, ndipo number 2 pala Dalitso Kabambe UTM ndi 2,253. Pa number 3 pali Lazarus Chakwera MCP ndi 1,126. Zimenezo ndi za Chew Northwest unofficial.